Jongsi nang anut kaprek aphan ning dokrong lapen nang partner aphan jongsi break up ji aphan si chance kiri lapen nang alangphan pangvikrang pulote, halaso abangphu mate abangpi lapu-an lo important nang along pen answer kelongji aphan. Athe ke nang kopi apotsi alangphan avoid ma, mate kopi apotsi alangphan ignore lo. If you're not interested anymore, if you don't like him or like her anymore pulo tangte kapachini ke kenangsot, but without giving an answer and avoiding that person is not right. Athe ke halaso amonit ko-an lone aduk kedo, hala ke nang chinine. So right now, if you are answerable to someone, jongsi nang komatne aphan answer kepi nangji alam do pulote, alangphan clearly pen chethan tangnon. Kalite alang nangphan nang hongdingpo. Nang kopi apotsi alangphan break up ma, kopi apotsi alangphan ke-o tekang ma, lapen kopi apotsi alangphan ning kedokde ma, halaso alam kachiniji aphansi alang nang hongdingpo. Please let them know so that they don't waste your time on waiting for you.